Udah pada lihat belum jalan tol di Jepang kayak gimana? Sebenarnya sih namanya jalan tol ya, yang nggak ada bedanya di mana-mana juga sama, cuma jalanan panjang yang dilalui oleh mobil. Di Jepang juga gitu. Pas kilas sih ini kelihatannya kayak tol Cipularang. Bedanya emang kalau udah mulai masuk kota besar, mulai berasa tuh suasana Jepang yang sering kita lihat di anime atau di televisi. Sama satu lagi di tol Jepang ini yang saya alamin sih bener-bener nggak ada macet guys. Pernah lewat jalan tol di Jepang?